Elke daag op P&M bringe Ann of Josje ein verhaol in 't dialek. Herkenbaar, verrassend en 't zit dich aan 't dinke. Vandaag 't verhaol mit de titel: 't Dörp woe ich gebore bin. Daovan zou ich kinne zinge, beuke, roaze en tiere det 't neet net mier is. Det gaon ich neet doon. Laot mich beginne mit te zegge det ich d'r gebore bin, opgegreujd en wie 't d'r noe oetzuut, waarsjienlik gaon ich hie ouch doead. Want op dees plek bin ich immers gewore. Ich heb de middele, de courage neet gehad um ech weg te gaon. Loupend door de Heljese bös, de Beentj neve de Maassluip of gewoeën door de bebouwde buurte, d'r is get det mich hie hult. Ouch zat um van weg te gaon, um d'r noeits mier trök te kómme. Deze grónk is mich dierbaar. Hie hebbe mien aojers geloupe, gewirk en hie zien ze gestorve. Mien kinger, de kleinkinger, has op e veerkentjige kilometer, zoe doon biejein. Toch is de loch aaf en toe oneindig as ich d'r nao kiek. De horizon is plat, de kerktore hoeg. En as de klokke luje, zingk 't in mien binneste. Vertrouwd en veilig, want thoes. De minse van mien dörp doon niks lever dan die klokke eur klanke oetlegge. Det geit dan zoe: Zal d'r emes doead zien? Wits dich waem? Of: Wuuert d'r getrouwd vandaag? Mit Kersmis speule muzikante van de fanfare in de klokketore. Dan ging ich mit mien kleine kindjes tege 11 oer in de kersnach nao de pool. En dao stónge we dan te loestere nao kersdeuntjes, deuntjes, die oet de galmgate euver ós haer weide. Soms stervenskoud, mer toch. Dan stóng ich dao te druime euver anger kiere. Wie ich nog kindj aan hoes waas en we mit de hiele femilie nao de nachmis ginge. Mien hendjes in die van miene vader, de mulder. Die hei groeate heng en die ware altied lekker werm. Nao de nachmis woort d'r gegaete. Gehaktbelkes in tomatesaus en worstebrödjes. Ich waas in der tied det mien eige wichter klein ware, zwaor macrobiotisch gewore. Ich organiseerde zelfs ein winkelke, woe allein mer verantwoord grei woort verkoch, veur echte macrobiote. Die ware in ós dörp wel dun gezeid, mer toch genóg um op vriedig de achterbouw as winkel in te richte. De res van de waek gebroekde ich um veurraod in te koupe in ein natuurvoedingswinkel in de stad. Ich reusterde zelf muesli en neut op de bakplaat in de ove. Ich sjooide neve deure veur leeg jampötjes die ich aafvulde mit notepasta, die ich in eine eimer tegeliek koch in Vinnel. D'r kwaam wel ins ruzie in de femilie, want ich woj op zónnig bie mien moder gein vlaai mier aete, umdet d'r sókker in zoot. Ich bakde mien eige appeltaart, zónger botter, zónger sókker, en van melk kreeg ze sliem, dus dao deej ich water bie. Natuurlik ote mien kindjes neet van det grei. Det waas gein gebak. Mer ich vónj aete weggoeie zoe zunj, dus ich kieperde det gebak in 't weike van 't peerd van de kleinzoon van de notaris, dae aan de busrank woonde. Nao ein waek greujde dao sjimmel op, mer ich woj det neet zeen. Zelfs 't peerd stook zien naas neet aan mien macrobiotisch appelgebak. Ich mós veur bekiering iers nog ein macrobiotische vakantiewaek mitmake, örges in 't zuie, op zoe'n vakwerkboerderie. Mien kindjes ginge mit. Die ginge op macrobiotisch kingerkamp. En wie we dao aankwame, woorte de groeate minse gesjeie van de wichter. Die ginge mit verantwoorde begeleiders zelf macrobiotisch doon. De ierste merge nao de nach doorgebrach te hebbe op metjes van Japans siergraas, zoe dun as gezettepapier en zónger mien kindjes welteruste te hebbe gewins, woort ich 's merges um 6 oor d'roet gejas. De wei op, oefeninge doon en meditatief staon in 't bedauwde graas. Tege 7 oor trök nao 't basiskamp. Noe wil ich niks angers mier as ein gooj tas koffie. De keukeploog stóng al klaor, in ein rij mit kumkes op ós te wachte. Eine lach van oer tot oer op oetgestreke gezichte. Kumkes mit brandnetelesoep. Reinigend en bloodzuverend. Niks koffie. Ich heb mien grei biejein gepak, de kindjes opgehaald, goof meneer Adelbert, 't hoof van det kamp, ein hank en bin trök nao Helje gereje. Óngerweges bin ich gestop in ein klein gaat aan de Napoleonsbaan, wo kermis waas. Ich koch de kinger ein sókkerspin in de snoepkraom. Dao ginge ze veur mich oet, ein dikke roze sókkerspin in de hank. Mer de kleinste, dae begós te hule. Neet van verdreet, as moder huurs se det. Van gif. Zien zuske zag tege mich: "Sam, preuf niks." Hae smeet 't dink half aangevraete ónger de hek. Op weeg nao hoes dach ich aan die sókkerspin, de teleurstelling van miene jóngste en aan mien thoes in Durp, wo ich weer nao op weeg waas. Mien laeve in Helje is wie ein sókkerspin. 't Beloof väöl. De horizon plat, de kerktore hoeg, de loch oneindig. Mer 't laeve zelf kunt mich nemes bringe. Det is neet te koup in eine kermiskraom. Greujt ouch nörges op eine akker. As ich 't neet zeen, neet d'rvan preuf en aaf en toe pien oploup van wat zich veurduit, dan is Helje ein sjoeane roze sókkerspin, krek wie 't besjreve wuuert in 't Heljes volksleedje van Frenke Sief. Helje, Helje, ós dörp. Wäörd, op de grens van luppe en tong, verdwiene in 't niks. Daorum blief dit mien dörp, umdet ich hei woon.